Prezidente Konsellu Imprensa Otílio Lhote sente orgullu ba jornalista jerasaun foun timoroan sira bele harii ona mídia rasik. Otílio Lhote hato'o asuntu ne'e iha lansamentu online foun yokalaumedia.com iha salaun Xanana Reading Room, Lecidere, sábadu, loron 21 fulan Marsu tinan 2023. Prezidente Konsellu Imprensa Otílio Lhote sente orgullu ho lansa online foun yokalaumedia.com no konsidera jornalista jerasaun foun sira bele hola desizaun harii rasik sira-nia mídia ne'e garante iha Konstituisaun RDTL, artigu 40 barra 41. Tanba jerasaun foun sira ne'ebé hili atu tama iha área ne'e, mundu ne'e, la'ós de'it hakarak sai jornalista, servisu ba ema seluk, mas hakarak mós atu harii mídia rasik. Konstituisaun RDTL garante tebes ba sidadaun hotu-hotu atu iha liberdade hato'o opiniaun no liberdade harii imprensa. Artigu 40, 41, no selae. Ona oportunidade ba ita hotu atu. Fundadór no na'in ba Timor Post ne'e esplika, harii mídia tenke bazeia ba pontus haat, maka sai mídia informa, mídia eduka, mídia kontrola, no sai mídia diverte. Otílio Lhote hatutan, harii mídia atu hametin demokrasia iha nasaun ida-ne'e fanun espíritu nasionalizmu, espíritu patriotizmu, no espíritu partisipasaun sidadaun ba dezenvolvimentu nasionál. Mak iha mídia ne'e ita iha angle barak, ita iha informativu, ita edukativu, ita iha angle kontrolu, no mós ita iha angle divertimentu. Maske loos duni, ita harii mídia ne'e atu halo saida, atu hametin demokrasia. Ne'e loos, ya. Pois loos duni ita harii mídia ne'e atu fanun ita-nia espíritu nasionalizmu, espíritu patriotizmu, no espíritu partisipasaun sidadaun nian ba dezenvolvimentu. Ohin temi tolu ne'e pás, ne'e loos duni. Buat ne'ebé ha'u sempre. Tuir Prezidente Konsellu Imprensa ne'e katak, yokalaumedia.com ho ninia moto maka promove lian ofisiál Tetun ENL ho portugés. No tuir dadus ne'ebé rejistadu iha Konsellu Imprensa katak, daudaun ne'e mídia online iha 12, imprime hitu, televizaun lima, no rádiu privadu iha lima, inklui rádiu komunidade iha ualu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.